пултӑр. Акӑ 21-мӗш ӗмӗрӗн 21-мӗш ҫулӗн иккӗмӗш ҫур ҫулне те кӗтӗмӗр ӗнтӗ. Черетлӗ эрне вӗҫленсе пырать. Эппин, хӑнӑхнӑ йӑлапа иртнӗ кунсене аса илер-ха. Ку эрне нумайӑшӗшӗн асӗнче ахӑртнех шӑрӑх ҫанталӑк тарӑхтарнипе тӑрса юлӗ. Ҫынсем хӗвел хӗртнинчен тӗрлӗрен ҫӑлӑнма хӑтланаҫҫӗ. Пӗрисем кӳлӗпе юхан шыв хӗррине утаҫҫӗ, теприсем вара май пулсан кунӗ-кунӗпех килтен тухмасӑр ларма та хатӗр. Виҫҫӗмӗшӗсен хуйхи тата пысӑкрах. Шӑрӑх ҫанталӑкра унта та кунта ҫынсем ӗҫмелли шывсӑр тӑрса юлнӑ. Ырӑ кун, Олег Алексеевич. Иккӗмӗш кун шывсӑр ларатпӑр тархасшӑн пулӑшӑр. Ҫак ҫӑхав Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн аккаунтне Шупашкар районӗнчи Ишлей ялӗнчен килсе ҫитнӗ. Кунта пурӑнакансене кашни ҫулла шӑрӑх ҫанталӑк шывсӑр нушалантарать. Пусӑсем типсе лараҫҫӗ, шыв пашнин хӑватлӑхӗ вара ҫитеймест. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма Алексей Зотиков корреспондент ҫула тухрӗ. Халь хупӑ. Халь уҫатӑп. Вот шыв ҫук. Вот мӗн ирхине пуҫтарма ӗлкӗртӗмӗр акӑ вӗсем. Веҫ. Вот. Мӗн пушӑ и то это пуҫтарса ӗлкӗреймерӗмӗр витесене тултарса. Ишлей ялӗнче шыва палӑртнӑ вӑхӑтра кӑна кунне икӗ хут параҫҫӗ. Ирхине 1 сехет 5-рен пуҫласа 6 сехетчен тата каҫхине 1 сехет 17 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен. Ӗлкӗреймерӗн пулсан шывсӑр кун каҫма тивет. Шыв пуҫтарма эпир тӑрапӑр тӑваттӑра кӗтепӗр. Паян манӑн упӑшка 4 ҫурта тухрӗ. Вӑл ҫӳрет пахчара. Пирӗн лараҫҫӗ, пӗр посуда пушши ҫук. Вара халь давлени ҫитмест шлангран. Вара почкӑсене алпа йӑтапӑр витресене. Ҫынсем сехетре 100-200 литр шыв пухма ӗлкӗреҫҫӗ. Асӑннӑ калӑпӑш ҫурт таврашӗнче ҫитет пулсан та выльӑхсене ӗҫтерме е йӑрансем шӑварма яланах мар. Ҫамрӑксен, Ҫӗнтерӳ, Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ, Ҫӗнӗ Ишлей, строительсен. Ишлей ялӗнчи 5 урамра пурӑнакансен хуйхи-суйхине, паллах, ӑнланма пулать. Ҫӗрне илнӗ чухне мӗн турӗҫ? Шывӗ те пулать, газӗ те пулать, свечӗ те, ҫулӗ те пулать тесе. Вот ҫук. Шантарнӑ ырлӑха ҫӗнӗ урамсенче пурӑнакансем темиҫе ҫул кӗтеҫҫӗ. Лавӗ вара вырӑнтан та тапранман. Ишлей ялӗнче шыв пашни пур, анчах та вӑл ӗҫлесе ҫитереймест. 10 ҫул ытла каялла шыв пашни лартнӑ чухне ҫӗнӗ урамсем ӳсессе шутламан та. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчи шӑрӑх ҫанталӑк шыв ыйтӑвне тата та ҫивӗчлетрӗ. Шыв пирки ӗнтӗ пирӗн собрани те пулчӗ, мӗнсем те килчӗҫ администрацинчен. Ну, видишь, ответ шутласа кӑлараймарӗҫ-ха еще. Питӗ нумай заявленисем те шыв валли панӑ, башня валли. Пирӗн виҫҫӗмӗш заявлени. Вот хӑҫан пӑхса тухаҫҫӗ вӑл заявление администрацинче. Кашни ҫуллах асапланакансем ҫӑлӑнӑҫ шыраса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патне ҫыру ҫырнӑ. Ишлейсем евӗр шывсӑр нушаланакансем республикӑра сахал мар. Ҫакна регион ӗҫ хӗлне тимлекен центрӗнче ҫирӗплетеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кӑна пирӗн пата 50 ытла ҫын ҫӑхав ҫырнӑ. Ытларах ҫӑхавсем Шупашкар, Пӑрачкав, Тӑвай, Каҫал районӗсенче пурӑнакансенчен килеҫҫӗ. Ҫӑхавсене социаллӑ тетелсем тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталӗ урлӑ ҫырса яма пулать. Пӑрачкав салине, сӑмахран, шыва турттарса килеҫҫӗ. Анчах та унӑн пахалӑхӗ питӗ начар. Кӑҫал кунта «Таса шыв» программӑпа шыв пӑрӑхӗсем хураҫҫӗ. Ишлейсем вара шыв ыйтӑвне кӑҫалах татса парасшӑн. Ҫак тӗллевпе вӗсем кашни кил хуҫалӑхӗнчен 5.000 тенкӗ пухнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнма кирлӗ документсене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине тӑратнӑ. Проекта ырласан чӳк уйӑхӗнче ишлейсем таса та паха шыв ӗҫме пултарӗҫ. Ӗҫмелли шыв ыйтӑвӗ ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче ҫулсеренех ҫивӗчленсе пынине пӗлетпӗр-ха. Чӑваш Енре те лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Республикӑри 11 районта типӗ ҫанталӑк тӑнӑ май пусӑ ҫӑлсенчи шывсем типнӗ. Шыв пашнисен хӑватлӑхӗ вара ҫитеймест терӗмӗр. Ҫивӗч ыйтӑва тишкерме Олег Николаев правительство шайӗнче пуху ирттерчӗ. Унта район-хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура Улатӑр, Куславкка, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсен администраци ертӳҫисем ӗҫмелли шыв парса тӑмалли хӑш объектсене чӑн малтан юсамаллине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫивӗч ыйтӑва тӑсса ямасӑр республика бюджетӗнчен хушма укҫа уйӑрасса асӑнчӗ. Сӑмах май, шыв ыйтӑвне татса парас тӗллевпе кӑҫал хыснаран 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Нухрат 19 муниципалитетри 99 объекта ҫӗнетме май парӗ. Унсӑр пуҫне резерв фондӗнчен 190 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку укҫапа 10 районта ҫӗнӗрен шыв объекчӗсем тӑвӗҫ. Проектпа смета докуменчӗсене халӑх укҫипе хатӗрлӗҫ. Ҫапах та ку ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра чӑн малтанах ку е вӑл ял-сала тӑрӑхӗнче шыв ыйтӑвне татса пама мӗн тумаллине палӑртмалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Николай Скворцов. Ҫулла уй-хирте машина-трактор сасси татӑлмасть. Акнӑ лартнине ҫум курӑкран тасатмалла, курӑк ҫулмалла, ҫӗрулми кӑпкалатмалла, ал усса ларма вара вӑхӑт ҫук. Хальлӗхе 72 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулса илнӗ. Ҫакӑ палӑртнин 76 проценчӗ пулать. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫуласси пӗлтӗрхинчен маларах пырать. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне кирлин ҫуррине ӗҫе кӗртнӗ пулнӑ. Ҫакӑ, паллах, кӑҫал ҫанталӑк уяр тӑнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫу кунӗсем шӑрӑх тӑнӑран курӑк та хӑвӑртрах пулса ҫитнӗ. Патӑрьелсем, Канашсем ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Ку районсенче пӗрремӗш хутне ҫулса пӗтернӗ ӗнтӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, вӗсен ҫулмалли лаптӑк та самай пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗрпӳре ҫуррине те ҫулман-ха. Пӗр ҫул ӳсекен курӑк ҫулма тухнӑ хуҫалӑхсем те пур. Хальлӗхе 700 ытла гектар вӑя кӗртнӗ. Ку ӗҫе Патӑрьел, Шупашкар, Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче пуҫӑннӑ. Кӗрхисене акасси пирки те паянах шухӑшламалла. Халӗ хуҫалӑхсенче ӑна валли 16 000 ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку та пӗлтӗрхинчен нумайрах. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне 3 000 ытларах гектар кӑна пулнӑ. Ҫӗрулми вӑй илет. Йӑран хушшине кӑпкалатмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Ку ӗҫ пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать-ха. Иртнӗ ҫул ҫумӑрсем ҫунӑран ака тӑсӑлса кайнӑччӗ. Ҫӗрулмине те, паллах, каярах лартнӑччӗ. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑпкалатма 11 районта пуҫӑннӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре 300 ҫухрӑм ҫул юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кунта асфальтлисем те, хытӑ сий сарнӑ ытти ҫулсем те кӗреҫҫӗ. Пур ҫӗрте те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать тееймӗн. Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Муркаш, Красноармейски пурӗ 16 районта автомобиль ҫулӗсене юсас ӗҫре ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Кун пирки Татьяна Раевская корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Чӑваш Енре республика тата вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсен тӑршшӗ 12 000 ҫухрӑмран та иртет. Вӗсен пахалӑхне ӳстерме кӑҫал хыснаран 5 миллиард та 6 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне нухратӑн вӑтӑра яхӑн процентне усӑ курнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑпа кӑҫал 64 объекта тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Кунта 84 ҫухрӑм ҫул тата 3 кӗпер кӗрет. Аварисен шутне чакарас тесен ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑха та ӳстермелле. Вӑхӑтра ҫитменлӗхсене чакармалла. Ҫутӑ хатӗрсем, фото тата видеофиксаци хатӗрсем вырнаҫтармалла. Автомобиль ҫулӗсене юсас енӗпе ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ районсенче кашни объект тӗлӗшӗпе тӗрӗслевсем ирттерме палӑртнӑ. Лару-тӑру улшӑнмасан уйӑрнӑ укҫа-тенке тепӗр хут пӑхса тухасса палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кайран кӳренмелле ан пултӑр терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ларура ҫул-йӗр хӗррисене пӑхса тӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Йывӑҫ-тӗм те пултӑран та ӳсмелле мар, ку енӗпе подрядчикӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Ен ытти ҫӗршывсемпе те ӗҫлӗ тата туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелет. Ҫак эрнере пирӗн патра Казахстан делегацийӗ пулчӗ. Республикӑра туса илсе чикӗ леш енне ӑсатакан таварӑн чӗрӗкӗ ҫак ҫӗршыва каять. Казахстан усламҫисем республикӑри нумай пӗрлешӳре пулса курчӗҫ. Ҫутатакан ункӑсене тытса ӗлкӗрмелле. Ҫак илӗртекен интерактивлӑ стена патӗнче тата вылямалли лапамра ҫитӗннисем вӑрахчен савӑнчӗҫ. Ӑна республикӑра вырнаҫнӑ пӗрлешӳре туса кӑлараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку вӑййа Казахстанри хуласенче те курма пулӗ. Республикӑри экспорт пулӑшӑвӗн центрӗ йӗркеленипе кӳршӗллӗ ҫӗршывран килнӗ усламҫӑсем Чӑваш Енри пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем тума палӑртаҫҫӗ. 3 кунра казахсем 10 предприятие ҫитсе килчӗҫ. Трансформаторсем, дизель электроагрегачӗсем, электростанцисем тата ытти те. Хӑнасем Чӑваш Ен Раҫҫейри электротехникӑн тӗп хули пулнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӗсем кунта ӗҫлӗ килӗшӳсем тума ятарласа килнӗ. Паллах, казахсем илтмен предприяти организаци те пур. Вӗсен таварӗсем те хӑнасене интереслентереҫҫӗ иккен. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑнакансем ҫул ҫӳревпе кӑмӑллӑ пулнине, хӑйсене кирлине нумай пӗлнине палӑртрӗҫ. Экспорт пулӑшӑвӗн Чӑваш Енри центрӗн ертӳҫи Григорий Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗркунне чӑваш усламҫисем Казахстана кайӗҫ. Алма-Атара электротехника продукцине хатӗрлекен пӗрлешӳсем пирки стенд йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех центрта Узбекистана, Германие кайма бизнес-мисси тӑваҫҫӗ. Малашне апатлану вырӑнӗсене вакцинаци тунине палӑртакан ку ар паллисӗр е тест тунине ҫирӗплетнӗ хутсӑр кӗртмеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур апатлану вырӑнӗсем ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Паянхи кун тӗлне республикипе 160 000 ытла ҫын сыхлӑх эмелӗ янӑ. Ку вӑл палӑртнин чӗрӗкӗ чухлӗ кӑна-ха. Камӑн прививка тума юрамасть? Сыхлӑх эмелӗ ҫӗнӗ штаммран хӳтӗлеме пултарать-ши? Республикӑра пурӑнакансен ыйту нумай. Вӗсене тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Мӗнле вакцина суйламалла? Вӑл кӑшӑллӑ вирусӑн ҫӗнӗ штамӗнчен хӳтӗлет-и? Ҫак ыйтусем ҫитрӗҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. Паян пирӗн регионта 3 тӗрлӗ вакцинӑпа усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле вакцина тӑвассине терапевт хӑй палӑртать. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, вакцинаци чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Чире хальлӗхе тӗплӗн тишкерсе ҫитереймен. Ҫапах та сиплев мелӗсене палӑртса тухтӑрсем ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май тупаҫҫӗ, терӗ вӑл ыйтусене уҫӑмлатнӑ май. Чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн ҫыннӑн вакцинаци тумалла-и? Шала кайнӑ чирсемпе аптракансемшӗн хӑрушӑ мар-и ку? Ҫак ыйту та чылайӑшне пӑшӑрхантарать. Шала кайнӑ чирсемпе аптракансен вӑраха кайнӑ чир вӑй илсе пымасть пулсан сыхлӑх эмелне туни вырӑнлӑ. Анчах та тухтӑрпа канашламалла теҫҫӗ специалистсем. Паян ачасем лагерьсенче каннӑ май ашшӗ-амӑшӗ вӗсене курма каяс тӗллевлӗ. Анчах та лагерьсенче ашшӗ-амӑшӗн кунӗсене ирттерме ирӗк памаҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева лару-тӑрӑва ӑнланма ыйтрӗ, ҫакна ачасене упрас тӗллевпе тунӑ. Ҫапла кӑшӑллӑ вирустан сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел вӑл, паллах, вакцинаци. Ҫакна аслӑ ӑрури ҫынсем те, ҫамрӑксем те ӑнланаҫҫӗ паллах. Кунсеренех сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ ӳссе пырать. Вӗсем валли республикӑра тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш сыватмӑшра та кулленех вакцина тӑвас текенсене йышӑнаҫҫӗ. Сыхлӑх эмелӗ ярас текен кашни ҫынах малтан терапевт патӗнче тӗрӗсленет, сӗнӳ-канаш тата ирӗк илет. Прививка тӑвас текенсем сыватмӑшсен регистратури урлӑ, пӗрлехи пулӑшу порталӗ урлӑ та ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Василий Моисеев хӑрушӑ чир пирки чылай вуланӑ, тӗпченӗ. Сыхлӑх эмелне тӑвас умӗн те чылай хыпарпа паллашнӑ вӑл. Чирлес килмест, канма каяс теп. Ҫавӑнпа унта темле штамсемпе ерес килмест. Хама чирлес, хамӑн чирлес килмест и ҫемьене чирлеттерес килмест. Мӗнле майпа ҫырӑннӑ эсир вакцинаци? Ҫырӑнман. Килтӗм те регистратурӑра каларӗҫ вакцинироваться том пулать тесе. Липатовсен ҫемйи те хӑйсене чир-чӗртен сыхлас тӗллевлӗ. Пурӑнас килет теҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр йывӑр чирпе аптраса кӗрешнӗ хыҫҫӑн вакцинаци тӑвас ыйту вӗсене иккӗлентермен. Вырӑнта сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтернисӗр пуҫне сыватмӑшра предприятисене е вырӑна тухса ҫӳрекен икӗ мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Пирӗн медицина организацинче прививка пуҫланнӑранпа ултӑ ҫын яхӑн прививка турӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, коронавируспа чирленӗ пулсассӑн та вирус ҫӗнӗрен ылмашӑнса урӑхланса килет. Ҫавӑнпа та прививка тумасӑр хамӑра хамӑр ҫӑлма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн прививка кабинечӗсем кунӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Кам вакцина тӑвас килет, пурне те йышӑнатпӑр. Кашни ҫынна вакцинаци туни ҫинчен электронлӑ паспорт параҫҫӗ. Вӑл патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн сайтӗнче вырнаҫнӑ. Сыхлӑх эмелне тӑвас текенсен йышӗ кулленех ӳсет терӗмӗр. Хӑшӗ-пӗрисем ӗҫ вырӑнӗнчех прививка тума пултараҫҫӗ, теприсем вара ятарлӑ пунктсене ҫул тытаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хуламӑрти нумай енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрти тата Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Олимп резервӗсен спорт шкулӗнчи пунктсене ҫитсе килчӗ. Унтан Маргарита Мельникова корреспондент хыпарлать. Чылай чухне вӑхӑт ҫитменрен прививка тума сыватмӑша кайма май килмест. Ӗҫ вырӑннех тухтӑрсем килни кун пек чухне вӑхӑта перекетлеме май парать, ӗҫ тухӑҫлӑхне те чакармасть. Нумай енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрти пункта ҫул тытакансем вакцинӑн пӗрремӗш компонентне организма яраҫҫӗ. Тепӗр 21 кунтан иккӗмӗш пайне вӗсем ҫак пунктрах яма пултарӗҫ. Ҫӑмӑллӑн ирттертӗмӗр, ыраттармасть, хыпарлаҫҫӗ прививка тунисем. Вакцинине тахҫанах тӑвасшӑнччӗ, хальлӗхе тума килӗҫ те питӗ лайӑх. Вакцина тӑвас умӗн кашниех ятарлӑ ыйтӑм хутне тултарать. Кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ-и, хӑҫан, шала кайнӑ чирсемпе аптрать-и, аллерги ҫук-и, ҫак самантсене пӗтӗмпех шута илеҫҫӗ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Олимп резервӗсен спорт шкулӗнчи вакцинаци пунктне те халӑх йышлӑн пухӑннӑ. Вӑй питти ҫамрӑксем те чиртен сыхланас тӗллевлӗ. Ксения Сергеева тӗслӗхрен спортпа туслӑ пулин те прививка тӑвас шутлӑ. Фитнес енӗпе тренер пулнӑ май ачасемпе ӗҫлеме тивет. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра сыхланни шӑпӑрлансен сывлӑхне те упраса хӑварма пулӑшӗ, тет вӑл. Аслӑ ӑрури ҫынсем те черетре. Пурте уже чирлеҫҫӗ. Татах мӗн тӑва пуҫларӗ, по-моему, чир хӑпара пуҫларӗ. Чирлес мар тесе вакцинаци тумалла ӗнтӗ. Нумай случайсем вроде вилеҫ ҫынсем. Хамӑра хамӑр сыхламалла пуль тет. Тата хамӑр сыхламасан кам сыхлать ӗнтӗ пире? Сывлӑха вӑхӑтра тимлӗх уйӑрни, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнни. Тен, ҫак ансат мелсем кӑшӑллӑ вируса ҫӗнтерме май парӗҫ те. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлатпӑр. Чӑваш Енре вара Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелемелле. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе сасӑлав виҫӗ куна пырӗ. Авӑн уйӑхӗн 17, 18 тата 19-мӗшӗсенче. Кӑҫалхи суйлавӑн ытти хӑйнеевӗрлӗхӗсемпе Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче паллаштарчӗҫ. Суйлава 28 территори тата 1108 тӑтӑш ӗҫлекен участок комиссийӗсем йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑхӑтлӑха 15 участок комиссийӗ хута каймалла. Вӗсенчен 13-шӗ медицина стационарӗнче, 2-шӗ следстви усравӗнче, Ҫӗрпӳ районӗнче тата Шупашкарти Мускав районӗнче вырнаҫӗҫ. Эппин, суйлава сыватмӑшсенче сипленекенсем те, йӗплӗ пралук хыҫне лекнисем те хутшӑнма пултарӗҫ. Анчах больницӑсен хисепӗ чакма та пултарать, пӗлтерет тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Хӗрлӗ зонӑра COVID-19-ран сипленекенсем суйлава хутшӑнаймӗҫ, палӑртрӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта та кӑшӑлвируспа чирлекенсем суйлава хутшӑнман. Тепӗр улшӑну Красноармейски тата Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсене пырса тивет. Ҫак икӗ районта кӑҫал ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Ҫак районсенчи муниципаллӑ район темӗрччӗ малтан, халь муниципаллӑ округ туса хураҫҫӗ. Ҫавна пула ҫӗнӗ суйлавсем иртеҫҫӗ. Кашни районта ҫӗнӗрен депутатсене суйлаҫҫӗ. Кӑҫалтан вара ҫав депутатсене суйласан пӗлтӗр суйланӑ ял тӑрӑх депутатсен сельское поселенисен полномочийӗсене пӗтеҫҫӗ. Ҫав районта вара депутат район собрани депутачӗсем кӑна пулаҫҫӗ. Йӗркелӗх шайне ӳстерме кашни суйлав участокӗнче видеосӑнав вырнаҫтарӗҫ. Сӑмахран, тӑватҫӗрӗшне кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерме республика хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Суйлав участокӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисем тӗп вырӑнта пулаҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫӗҫ, алӑсене дезинфекци шӗвекӗпе ҫӑвӗҫ. Суйлавҫӑсене уйрӑм калемпе, перчеткепе тата хӳтӗлев хатӗрӗпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫын системӑран пахарах. Ҫак чӗнӳпе суйлава хутшӑнаҫҫӗ Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн парти пайташӗсем. Вӗсем хӑйсен 11-мӗш пухӑвӗнче депутат пулма кандидата сӗнекен ҫынсемпе паллаштарчӗҫ. Паянхи парти йышӗ ҫӗнӗ тесен те йӑнӑш мар. Федераци списокӗпе регионти ушкӑнра ҫӗнӗ ятсем те пур. Калӑпӑр, Сергей Чаплинский. Вӑл Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳрен. Иккӗмӗш вырӑнта Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Игорь Моляков тӑрать. Вӑл ҫавӑн пекех Шупашкарти пӗр мандатлӑ округра ҫӗнтерессишӗн те тупӑшӗ. Списока малалла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Сергей Семенов тӑсать. Канашри пӗр мандатлӑ округ списокне Раҫҫей Патшалӑх Думинчи финанс пасарӗн комитечӗн председательне Анатолий Аксакова кӗртесшӗн. Скрытой форме. Республикӑри аслӑ шкулсенче коррупци тымар ярасран тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Апла пулин те йӗркене пӑснӑ пӑтӑрмахсем студентсенчен парне ыйтса илнӗ тӗслӗхсем ҫук мар. Эппин ҫамрӑксене саккуна пӑснин яваплӑхӗ ҫинчен ачаранах вӗрентмелле. Коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче киревсӗр тӗслӗхсем ҫине-ҫинех илсе кӑтартрӗҫ. Калӑпӑр, прокуратура тӗрӗслевӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иртнӗ ҫул республикӑри пӗр аслӑ пӗлӳ паракан шкулта 43 ҫакнашкал ӗҫ тупса палӑртнӑ. Тӗпрен илсен сесси пынӑ вӑхӑтра. Ҫакнашкал преступленисене асӑрхаттарас тӗлӗшпе Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлет. Паян асӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче 4 000 ытла студент вӗренет, 300 ытла преподаватель вӑй хурать. Коррупци преступленийӗсенчен сыхланас тӗлӗшпе профилактика ӗҫӗсем тӗпре аграри университетӗнче. Студентсен право пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ кунта. Ҫавра сӗтелсем, прокуратура ӗҫченӗсемпе тӗл пулусем, тӗрлӗ вӑйӑсемпе ыйтӑмсем, информаци сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вара коррупцие хирӗҫ лекцисем ирттерме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев киревсӗр пулӑмпа ҫыхланас мар тесен профилактика мероприятийӗсене шкул саккинченех яшсемпе хӗрсем валли ирттерме сӗнчӗ. Унсӑрӑн коррупци тымарне кӑклама йывӑр пулать, терӗ вӑл. Ҫуллахи кану кунӗсем ачасемшӗн хаваслӑ та кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра шыва кӗрсе киленеҫҫӗ, хӗвел ҫинче хӗртӗнеҫҫӗ, велосипед самокатпа ярӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗнреххисем батут ҫинче сикме кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та сиксе вылямалли хатӗрсене лартнӑ чух аслисем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе пӗчӗккисен сывлӑхне сиен кӳме те пултарать. Ашшӗ-амӑшӗн мӗн пӗлмелле тата кану вырӑнӗсене ӗҫлекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяҫҫӗ-и-ха? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Батут – вӑхӑта кӑмӑллӑ, усӑллӑ ирттерме май паракан вылямалли хатӗр. Ытларах кунта кӗҫӗн ачасем сикеҫҫӗ. Аслисем ывӑл-хӗрне батут ҫине кӗртиччен вӑл сывлӑхшӑн хӑрушӑ пулни пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Вӗрсе хӑпартнӑ хатӗрӗн унӑн пахалӑхне ҫирӗплетекен паспорт пулмалла. Ҫавӑн пекех ятарлӑ тӗрӗслев тухнине ҫирӗплетекен сертификат. Батута лартиччен вара Роспотребнадзортан ӗҫлеме ирӗк илмелле. Шел те, хулари хӑш-пӗр батут хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те документ таврашне ача-пӑча. Паркӗсенче вырнаҫтарнӑ батут хуҫисем ҫеҫ кӑтартма пултарчӗҫ. Урамра уйрӑммӑн ларакан батутӑн, шел те, тивӗҫлӗ документсем пӗтӗмпех ҫук. Калӑпӑшлӑ хатӗре вара ҫӗр ҫумне ҫирӗп тыттарса хумалла. Ҫавӑн пекех пушар тавраш тухсан сӳнтермелли хатӗр, аптечка ал айӗнче пулмалла. 2 ҫула ҫитмен ачасем кунта аслисемпе пӗрле ҫеҫ кӗме пултараҫҫӗ. Анчах та пурте ҫак йӗркене пӑхӑнманнине больницӑсенчи статистика та ҫирӗплетет. Ҫак уйӑхра ҫеҫ хулари травматологи уйрӑмне 6 ачана батут ҫинче ал-урине хуҫнипе илсе ҫитернӗ. Ытларах вӗсем 3-5 ҫулти шӑпӑрлансем, палӑртать хулари ача-пӑча сыватмӑшӗнчи травматологи уйрӑмӗн ертӳҫи Игорь Ластухин. Шел те, кайран вара ачасен чылай вӑхӑт сипленме тивет. Июль уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен иккӗмӗш ҫур ҫул пуҫланнӑ кунтан ачаллӑ ҫемьесем тата ача кӗтекен амӑшӗсем ҫӗнӗ тӳлев илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫулсерен федераци пухӑвне яракан ҫырӑвӗнчех пӗлтернӗччӗ. Халӗ 8 ҫултан пуҫласа 17 ҫул тултарман ачаллӑ ҫемьесенчен, тӗпренчӗк кӗтекен хӗрарӑмсенчен ҫӗнӗ тӳлевсене илме заявленисем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пособие илесси ҫемье тупӑшӗнчен килет. Ҫемьери вӑтам тупӑш кашни ҫын пуҫне регионта палӑртнӑ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен пысӑк пулмалла мар. Вӑл 9804 тенкӗ. Ҫӗнӗ тӳлевсене илме пултараҫҫӗ. 8 ҫултан пуҫласа 16 ҫулти ачасене пӗччен ҫитӗнтерекен тата суд йышӑнӑвӗпе алимент илекен ашшӗ е амӑшӗ. Тата ҫемьесенче ашшӗ е амӑшӗ ҫук ачасем тата тӑлӑх ачасем. Ҫие юлсан 6 эрнерен пуҫласа 12 эрнеччен тухтӑр патне учета тӑнисене те тупӑш пӗчӗк пулсан тӗрев укҫи лекет. Вӗсем ача ҫуратиччен 5207 тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни шкул ачине вуншар пин тенкӗ уйӑрса парасси пирки те сӑмах пулнӑччӗ. Владимир Путин халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравланӑ май ҫак укҫана 6 тултарнӑ кашни ачана парассине палӑртрӗ. Вӑл кӑҫал шкула каймасан та. Ҫак тӳлевсене илекенсенчен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ е пенси фончӗн вырӑнти уйрӑмӗнче заявленисем йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче чӑваш эрешне тата Андриян Николаев космонавт сӑнне вырнаҫтарнӑ ракетӑн вӗҫевӗ пуҫланчӗ. Байконур космодромран вӑл ирхи 2 сехет ҫурӑра тӗнче уҫлӑхне хӑпарчӗ. Космос станцине вара 2 талӑкран ҫитрӗ. Карап тӳпене ҫӗкленине Надежда Яковлева корреспондент хӑй куҫӗпе сӑнарӗ. Союз ракетӑн тата Прогресс карапӑн космос станцийӗнче ӗҫлекен космонавтсем патне шыв, сывлӑш, апат-ҫимӗҫ тата ӗҫлеме кирлӗ оборудовани ҫитермелле. Кун йышши карапсем халиччен те вӗҫнӗ паллах. Техника тӗлӗшӗнчен вӗсем нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ, анчах тулаш дизайнӗ тӗрлӗрен. Космос карапӗсем ҫине халиччен те тӗрлӗ паллӑсем вырнаҫтарнӑ, анчах вӗсем ытларах чухне историллӗ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Регионсен паллисене вара кӑҫал вырнаҫтарма йышӑну тунӑ. Ҫапла майпа Роскосмос туризм аталанӑвне хӑй тӳпине хывасшӑн. Ҫак проекта тӳрех темиҫе регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Ен пӗрремӗш. Кун пирки Питӗрти экономика форумӗнче Чӑваш Республикипе Роскосмос килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Маларах вара патшалӑх корпорацийӗ Ҫеҫпӗл предприятипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта ракета пичкисене тӑваҫҫӗ. Темиҫе уйӑх каялла Чӑваш Республикине Рогозин Дмитрий Олегович килсе ҫак предприятине, ҫак технологисене тӗпчес шухӑш ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Чӑваш Республикине килсессӗн эпир унпа ҫӳренӗ чухне, тӗрлӗ енлӗ ыйтусене сӳтсе янӑ чухне калаҫу ҫитрӗ ӗнтӗ Чӑваш Республикинче ҫуралнӑ космонавтсем пирки. Ку Андрей Ангелович Николаев, Муса Манаров, Николай Михайлович Бударин. Унсӑр пуҫне пирӗн ӗнтӗ Чӑваш Республикинче кадет корпусӗ те космос енӗпе ытларах ачасене вӗрентет. Ҫавӑнпа та ҫак пӗтӗм хыпара илсессӗн Дмитрий Олегович хӑй енчен сӗнӳ пачӗ ӗнтӗ. Атӑр тет, ҫитес пӗр ракетӑна космоса янӑ чухне чӑваш символикипе Андрей Егорович Николаева халалласа ӑсатӑпӑр ҫав ракетӑна терӗ. Ракета ҫине чӑваш эрешӗсӗр пуҫне СССР икӗ хут геройӗн Андриян Николаев космонавтӑн сӑрне вырнаҫтарнӑ. Карап виҫи 7 тонна ытла. Космонавтсем патне ҫитекен виҫе вара 2 тонна ҫурӑ. Ҫӗр ҫумӗнчен хӑпнӑ хыҫҫӑн 8 минутта 49 секундран карап пайланса унӑн пысӑк пайӗ тухса ӳкет. Хӗвел батарейисемпе антеннӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Кашни ҫеккунчӗ тата хӑвӑртлӑхӗ малтан палӑртнӑ пекех. Ракета космос карапне уҫлӑха илсе тухрӗ. Вӗҫев пуҫламӑшӗ ӑнӑҫлӑ. Ытти чухне ҫак пулӑма сӑнама туристсем йышлӑ пуҫтарӑнаҫҫӗ. Анчах пандеми пуҫланнӑранпа вӗсене космодрома кӗртме пӑрахнӑ. Пӗчӗк ушкӑнпа пӗтӗм анализсене панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ лекме пулать. Чӑваш делегацине вара вӗҫеве сӑнама ҫеҫ мар. Карап тӳпене хӑпарсан вӑл ларнӑ вырӑна ҫитсе курма ирӗк пачӗҫ. Сахалтан та ҫур сехет иртнӗ пулин те сывлӑш пӗҫерсе тӑрать кунта. Рабочисем вара тӳрех ӗҫе пикенеҫҫӗ. Тепӗр вӗҫеве хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшӗнче иртӗ. Сӑмах май, ку лапамри 408-мӗш вӗҫев пулчӗ. Пурӗ Байконуртан пине яхӑн хутчен ракета уҫлӑха хӑпарнӑ. Байконурти тата Шуршӑлти космонавтика музейӗсем малашне пӗр-пӗринпе экспонатсемпе ылмашӑнӗҫ. Кун пирки республика делегацийӗ унта пулнӑ май калаҫса татӑлчӗҫ. Сергей Королёв. Байконур космодромра паян та час-часах ҫак ята асӑнаҫҫӗ. Кунти чылай объект шӑпах ун пуҫарӑвӗ. Вӑл шутра космонавтика музейӗ те. Паян кунта 10,000 экспонат. Пӗрне те ятарласа шыраман е пуҫтарман. Йӑлтах е космонавтсем парнеленӗ, е вӗсем хыҫҫӑн юлнӑ. Байконур космодромран нимӗн те илсе тухма юрамасть. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ку вырӑн пурри пирки калама юраман. Халӗ вара вӑл Казахстан территорийӗ. Раҫҫей ӑна тара илет. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫлекенсем, вӑл шутра космонавтсемпе конструкторсем те, хӑйсен ҫинчи тумсӑр пуҫне нимӗн те илсе кайман. Ак ҫак картинӑсене Алексей Леонов ҫырнӑ. Виҫҫӗшне вӑл хӑй музее парнеленӗ. Ҫаксене вара вӗҫев хыҫҫӑнхи реабилитаци вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Космодром таврашӗнчи сӑнсене ҫырнӑ вӑл. Пӗрремӗш космонавтсемпе конструкторсем пирки экспонатсем уйрӑмах йышлӑ кунта. Вӑл шутра Андриян Николаевпа ҫыхӑннисем те. Сӑмах май, Гагарин, Николаев вӗҫнӗ пӗрремӗш лапамран халӗ космоса вӗҫмеҫҫӗ. Унта туристсене кӗртеҫҫӗ. Анчах ҫав-ҫавах кунти кашни лапама паян та сыхлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр пайне вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен вара вӗсем космонавтика музейӗн экспонатне ҫаврӑнаҫҫӗ. Ку чухнехи ҫамрӑксем ватӑран ытларах пӗлеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Хӑйсен ӑс-хакӑлӗпе, пӗлӗвӗпе вӗсем ырӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ, пурнӑҫ шайне ӳстереҫҫӗ. Эрнекун правительство ҫуртӗнче ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫнӗ яшсемпе хӗрсене чысларӗҫ. Тӑван ҫӗршыв историне ытларах пӗлесси, ҫамрӑксене ӑслӑлӑх тӗнчине явӑҫтарасси. Шӑпах ҫак тӗллеве лартнӑ Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи астӑвӑм шырав отрячӗн студенчӗсем. Иртнӗ ҫулла вӗсем «Аваллӑх йӗрлевҫисем» проект пурнӑҫланӑ. Унта шкул ачисене явӑҫтарнӑ. Эпир пурӑннӑ Сӑр хӗрринче кашни кун вара ачисем кимӗпе Сӑр урлӑ илсе каҫарнӑ. Вӗсем унта ӗҫленӗ, ӗҫлеме вӗреннӗ, чавма, тахеометрический приборсемпе ӗҫлеме вӗрентнӗ. Тата опись тума вӗрентнӗ тоже. Ну, археологический находкӑсене тупнисем. Аваллӑх йӗрлевҫисем 48 метр лаптӑк ҫинче археологи ӗҫӗсем ирттернӗ. Вӗсем икӗ культура сийне палӑртнӑ. Пӗри 6-мӗш-7-мӗш ӗмӗрсенчи, тепри 15-мӗш-16-мӗш ӗмӗрсенчи. Кунтах тырӑ упраннӑ шӑтӑка тупнӑ. Тупнӑ япаласем малалла тӗпчевсем ирттерме пулӑшмалла. Ҫак ӗҫшӗн астӑвӑм шырав отрячӗн хастарӗсем «Патриотизм воспитанийӗ» номинацире ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫрӗҫ. Пурӗ кӑҫал ку наградӑна 30 ҫамрӑк 9 номинацире илчӗ. Вӗсен йышӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкассинчи культура ҫуртӗнче ӗҫлекен Мария Петрова та. Вӑл ялта пурӑнакан ҫамрӑксемшӗн пӑшӑрханать. Ку ял тӑрӑхӗнче 350 яхӑн ҫамрӑк тата 400 ытла ҫул ҫитмен ача. Ялти ҫамрӑксем мӗнпур мероприятисене питӗ хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ялти пурнӑҫ вӑл пирӗн хулари пурнӑҫран нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Ҫавӑнпа та эпир ялта ҫамрӑксемпе тӗрлӗ кану каҫӗсем, тӗрлӗ мероприятисем, ача-пӑчасене те явӑҫтаратпӑр. Кӗлӗмкасси культура ҫуртӗнче 12 кружок ӗҫлет. Юрлама е ташлама вӗренме, спектакльте выляма, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме май пур кунта. Ҫамрӑк ҫемьесем телей ушкӑна пухӑннӑ. Кунта ҫемьере сиксе тухакан ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ҫамрӑксен патшалӑх премине 1996 ҫултанпа 10 тытӑмра параҫҫӗ. Вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, физкультурӑпа спорт, журналистика, литература тата ытти те. Пӗлтерӗшлӗ проектсене малалла та тӗрев парӑпӑр, терӗ савӑнӑҫлӑ ларура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӗсем ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартмалла, палӑртрӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Юрий Марков. Ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ. Ҫакӑн пек ятпа кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ пирӗн республикӑра Олег Николаев пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ конкурс иртрӗ. Унӑн тӗллевӗ – патшалӑх управленийӗнче ӗҫлеме пултаракан хастарсене тупса палӑртасси. Ҫӗнтерӳҫӗсене Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра чысларӗҫ. Темиҫе тапхӑрпа иртекен ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурса кӑҫал 35 ҫула ҫитмен пин ытла хастар хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Финала тухас тесе яшсемпе хӗрсен ӑмӑртӑвӑн темиҫе тапхӑрӗ витӗр тухмалла пулнӑ. Малтанах хӑйсем пирки кӗске видеоматериал хатӗрленӗ, тест ыйтӑвӗсене хуравланӑ, экспертсемпе ӗҫленӗ тата ытти те. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча технопаркӗнче тӑрӑшакан Александр Вострова шанӑҫ паракан тупӑшӑва иккӗмӗш хут хутшӑннӑ. Пӗлтӗр ҫурма финала тухма пултарнӑ пике ҫитӗнӳпе чарӑнса ларман. Хӑй умне тӗллев лартса кӑҫал 5 ҫӗнтерӳҫӗ йышне лекнӗ. Кӑҫал ҫак конкурса ҫӗнтерме мана ҫӑмӑлрах пулчӗ. Ҫак конкурс мана хамӑн вӑйӑна тӗрӗслеме май пачӗ. Ҫамрӑксемпе паллашма, пӗрле хамӑр республикӑна пулӑшма малалла хӑват пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекнӗ тепӗр хастар Ефим Воробьев. Мускав политехӗн Чӑваш Енри филиалӗнче пӗрремӗш курсра ҫеҫ вӗренет пулин те ӗҫлеме те, тӗрлӗ конкурса хутшӑнма та вӑй-хӑват тупать. Асӑннӑ тупӑшӑва хутшӑнни пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашма, тавракурӑма анлӑлатма, пӗлӗве тарӑнлатма май пачӗ. Халӗ конкурсра мала тухакансен те, финала лекекенсен те патшалӑх тытӑмне лекме те, малта пыракан предприятисене ӗҫе вырнаҫма та ҫул уҫӑ. Унсӑр пуҫне финала тухакансем Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнче ҫирӗпленнӗ халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗнче 20% йӳнӗрех хакпа вӗренме пултарӗҫ. Мала тухакансен вара тӳлевсӗрех кунта пӗлӳ илме май килӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Ялти ҫамрӑк специалистсене хавхалантарасси, пулас ӑрӑва патриотла воспитани парасси, шкул ачисене профессие тӗрӗс суйлама пулӑшасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва ҫамрӑксем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май хускатрӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ялсенче ҫамрӑк специалистсем ҫитменни куҫкӗрет. Уйрӑмах вӗрентӳ тытӑмӗнче палӑртаҫҫӗ хастарсем тӗл пулура. Ял тӑрӑхне ӗҫлеме каякан ҫамрӑксене мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ-ха? Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви тата педагогика университечӗ студентсемпе ятарлӑ тӗлпулусем йӗркелесе ҫак самантсене уҫӑмлатӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура патриотизм ыйтӑвӗ тавра та калаҫу пулчӗ. Кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май шкул ачисене чылай ӗҫе явӑҫтарма май килнӗ. Ҫак ӗҫе малалла тӑсни вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Ҫак тӗллевпех «Авангард» патриотпа сапӑрлӑх центрӗ те йӗркелес шутла. Ҫамрӑксем вара вӗренӳре кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та хастарлӑх тата паттӑрлӑх та кӑтартаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи ҫамрӑксене шывра тухнӑ инкек тата та ҫывӑхлатнӑ. Паттӑр яш-кӗрӗм вӗри чӗре кӑкӑр палли илме те тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗринпе Алексей Григорьевпа манӑн ӗҫтеш Регина Кубайкина корреспондент тӗл пулчӗ. Пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗн 4-мӗшӗнче каҫ кӳлӗм Элӗк районӗнчи Анаткасра шӑпӑрлансем кимӗпе ишсе хурсене хӑваланӑ. Хыҫалтан пӗр шӑпӑрлан вӗрсе хӑпартмалли матраспа пынӑ. Кӗтмен ҫӗртен вӑл шыва анса кайнӑ. Вара эпӗ шыва сикрӗм те ҫавӑн патне. Вара эп хам ҫӑлӑнман пирки шӑллӑмӑн жилетне Пӗрсе пачӗ те вӑл мана. Вара вӑл жилетне Семӑн хырӑмӗ айне хурса ишсе тухрӑмӑр. Алексей ун чухне 12 ҫулта ҫеҫ пулнӑ-ха. Хӑй те ишме пӗлмен. Ҫапах та ҫывӑх тусӗ инкеке лекнисене курсанах пӗр тӑхтамасӑр шыва чӑмнӑ. Ксюшӑн амӑшӗ инкек вырӑнне васкавлӑ ҫитсе путакан ачана хӑвӑрт пулӑшу панӑ. Алексейӑн ашшӗ Владимир ҫав вӑхӑтра кӳршӗ ялта пулнӑ. Ывӑлӗ паттӑрла ӗҫ тунӑшӑн питӗ савӑнать вӑл. Ҫамрӑк чухне хӑй те пушар сӳнтерсе курнӑ иккен. Ҫавӑнпа виҫӗ ачине те хӑрушлӑхран хӑрамалла мар тесе вӗрентет. Хамӑн ачашӑн, мӑн туса ҫамрӑк йывӑр вӑхӑтра ҫухалса кайманшӑн савӑнатӑп. Йывӑр вӑхӑтра ҫынна пулӑшнӑшӑн хӑраса тӑман, пулӑшнӑ. Хам пулсассӑн эп ним тума та пӗлмест пуль. Ҫухалса каятӑп. Маттур тетӗп. Ана Алеша та, Ксюшӑна та. Ҫамрӑклатсам шкул ачисем хӑйсем пирки шутламасӑр ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Хула хӗрачи Ксения Афанасьева кукамӑшӗ патне хӑнана килнӗ пулнӑ. Йывӑрлӑхран хӑрамасть вӑл. Инкеке ҫын лекнӗ ҫынна хӑвӑртрах аллине тӑсса парать. Раҫҫей кунӗнче ҫамрӑк паттӑрсене вӗри чӗре кӑкӑр паллипе чысланӑ. Алексей хӑйне пӗрре те паттӑр тесе шутламастӑп тет. Радиотехникӑна юратакан каччӑ раципе усӑ курса тӗрлӗ радиохума кӗме ирӗк илнӗ. Уйрӑмах тӗнче уҫлӑхӗнче ӗҫлекен космонавтсем, ҫӑлав службисем пӗр-пӗринпе калаҫнине итлеме тӑрӑшать. Хӑй те вӗсем пек пулма ӗмӗтленет. Хальлӗхе вара тӗрлӗ техника тума вӗренет. Калӑпӑр, мотоҫавапа велосипеда пӗрлештернӗ вӑл. Ҫак инкек хыҫҫӑн вӑл ҫӑлавҫӑ пулас ӗмӗтпе пурӑнать. Ҫиччӗмӗш класран вӗренсе тухнӑскер кадет корпусне вӗренме кӗресшӗн. Шупашкарта кӗҫех ӗҫ мухтавӗн хули стелла вырнаҫтармалла. Унӑн авторӗ Денис Стритович ҫак кунсенче Чӑваш Ен тӗп хулине килсе ҫитрӗ. Аса илтеретпӗр, ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ хуласенче ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен ятарлӑ стеллӑсем ҫӗклемелле. Вӗсем пурте пӗрешкел, анчах та тӑрринче кашни хулан хӑйӗн гербӗ пулӗ. Ҫӗнтерӳ паркӗ, чукун ҫул вокзалӗпе Раҫҫей почти умӗнчи лапамсем, 30-мӗш автоҫулпа Президент бульварӗ хӗресленнӗ вырӑн. Стеллӑна ӑҫта вырнаҫтарассине Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсем палӑртмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен Уҫӑ хула порталта ку тӗллевпе сасӑлав йӗркеленӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗчченех пырӗ. Унсӑр пуҫне стелла вырнаҫнӑ тӗлте тавралӑха хӑтлӑх та кӗртмелле. Вӑрҫӑ ҫулӗсене кашниех ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Юнлӑ вӑрҫӑ хирӗнче тӑшмана хирӗҫ тухакансем ҫеҫ мар, тылра тӑрӑшакансем те. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем шартлама сивӗре сывлӑхне шеллемесӗр ырми-канми, выҫӑллӑ-тутӑллӑ ӗҫленӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Екатерина Петрова ҫак кунсене паян та аван астӑвать. Екатерина Ивановна Сӑр тӑрӑхне кайнӑ чухне 18 ҫулхи черчен пике пулнӑ. Ӗҫлеме кайма хут килсен хӑйӗн тантӑшӗсемпе пӗрле ҫула тухнӑ. Паянхи кун Екатерина Ивановна 98 ҫула ҫитнӗ пулин те ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа палӑрса тӑрать. Вӑрҫӑ кунӗсене вара куҫҫуль витӗр аса илсе каласа парать вӑл. Ун чуне сивӗ, сивӗ, алӑри кӗреҫесем тухса ӳкесшӗннипе мӗнле нушаланнӑ эпир. Калама та ҫук куҫҫулӗ тухать. Тек ан пултӑр ун пекки. Тек курас марччӗ. Мӗнле нуша курни эпир. Выҫӑ, выҫӑ вит ҫӑкӑр ҫук. Ах. Калама та ҫук, чун хурланать. Йӗпеннӗ тумтире типӗтме те май пулман, тет ватӑ. Пӗтӗм йывӑрлӑхӗ ачасемпе хӗрарӑмсем ҫине тиеннӗ вӑл вӑхӑтра. 45 градус таран сивӗре те ӗҫ чарӑнман. Окоп чавнисӗр пуҫне ытти ӗҫре те тӑрӑшма ӗлкӗрнӗ ветеран. Вӑрман касма та кайнӑ. Ҫак асаилӳсене час-часах ачисене те каласа парать вӑл. Сӑмах май, мӑшӑрӗпе вӗсем пилӗк ывӑлпа икӗ хӗре кун ҫути парнеленӗ. Кунӗпе чаваттӑмӑрччӗ тет, 45-шер, паян 48 градус сивӗ тесе калатчӗ тет. Лумсемпе, кӗреҫе темскер катаканнисемпе ӗнтӗ унта каласа панӑ тӑрӑх. Чӗрет-чӗрет те ҫухалса каять. Татах вара тӑм илсе каятчӗ тет Урусе, ҫӑпатасемпе, тӑласемпе йӗпсепетчӗ тет. Эпир те вилетпӗр тесе шутланӑ тет, шутламан та ҫак ҫула ҫитиччен пурӑнап тесе тет. Тем каласа парать. Унтан Сура шыв хӗррине Ылматан икшерӗн анаттӑмӑр тет, метр ҫурӑ тарӑнӑш тет, окоп чавмалли ӗнтӗ, тӑршшӗпе тет. Кунне тӑватӑ хӗрарӑм тӑватшар метр парать тет. Паянхи кун ветеран сывлӑхӗ самаях хавшанӑ пулин те вӑл пуҫа усмасть. Ачисемпе мӑнукӗсем пурӑнма хавхалантараҫҫӗ, тет вӑл. Ман пек ваттисем пурӑнӑр, сире Турӑ сывлӑх парса тӑтӑр. Пехиллесе кала пурсӑра та пӗр сӑмах лайӑх пурӑнӑр, вӑрӑм ӗмӗрлӗ килӗштерсе пурӑнӑр. Тек вӑрҫа пултӑр. Сцена ҫинче ултӑ теҫетке. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев, Раҫҫей халӑх артисткисем Нина Григорьевӑпа Нина Яковлева театрта ӗҫлеме пуҫланӑранпа кӑҫал 60 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалласа Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Ну, Нина, чарӑн-ха! Сетнер, Сетнер, тытрӗ-ҫке, тӑр, тӑр, тарса хӑтӑлар. Ай, пӗтрӗмӗр, пӗтрӗмӗр, ӑҫта тарса пытанар? Ну, Нина! Хисеплӗ артистсем паян хӑйсем ҫине айккинчен пӑхма пултарчӗҫ. Чи асра юлнӑ самантсене вӗсен ҫамрӑк ӗҫтешӗсем чӗртсе тӑратрӗҫ. Нина Яковлева, Валерий Яковлев тата Нина Григорьева 1961 ҫулта Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр искусствин патшалӑх институтне пӗтернӗ. Вӗренсе пӗтерес умӗн виҫ уйӑх маларах эпир Мускавра Грибоедов урамӗнчи мӑшӑрлану керменӗнче пӗрлешрӗмӗр. Пире кунта килнӗ ҫӗре ҫак театр ҫуртне туса пӗтернӗ. Пӗрремӗш сезон эпир ҫӗнӗ театрта пуҫларӑмӑр. Тата пире укҫасӑрах хваттерте пӗр пӳлӗм пачӗҫ ҫамрӑк мӑшӑра. Паян кун та эпӗ эпир ӗнтӗ Валерипе ҫав хваттертех пурӑнатпӑр. Куракан валли сцена ҫине тухаҫҫӗ вӗсем. Вӑлах выляма, ҫӗнӗ сӑнарсем калӑплама вӑй-хал панине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ 60 ҫул иртнине сисмен те теҫҫӗ. Театр тӗллевӗ вара куракана ырра вӗрентесси, усалтан хӑтарасси пулнине палӑртаҫҫӗ. Кашни спектакльтех усал сӑнарӗ, ырӑ-и ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тӑрӑшнӑ та. Нихҫан та кулянмастӑп, мӗншӗн эп унта ӗҫлерӗм-ши тесе. Йывӑр пурнӑҫсем вӑт пулнӑ, мӗнле калас. Самарӑра, Самара облаҫӗнче ӗҫлетпӗр. Мана каларӗҫ, атте, аҫу сан вилнӗ терӗҫ. 18-ре шӑнкӑравларӗҫ. 12-ре спектакль вылямалла. Телейпе илем. Выляса пӗтермесӗр ниҫта та каймастӑн терӗҫ. Выляса пӗтертӗм те вара таврӑнтӑм хамӑр яла. Артист пурнӑҫӗ салтак шӑпи евӗрлех, тет Нина Ильинична. Ӳт температури пулсан та сцена ҫине тухмалла. Валерий Яковлевшӑн вара пьесӑри сӑнарсене чун кӗртесси илӗртнӗ ахӑр. 42 ҫул ӗнтӗ вӑл спектакльсем лартать. Вӑл шутра ҫӗршывӗпех палӑрнисем те сахал мар. Акӑ «Инҫет телей ҫути» Раҫҫей патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Ҫапах та чи пӗрремӗш ҫӗнтерӳсем уйрӑмах асра юлнӑ. Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли спектакльпе Навруз фестивале хутшӑннине аса илет Валерий Николаевич. Ӗненме май ҫук темелле. Ултӑ номинаципе ҫӗнтерӳпе таврӑнтӑмӑр фестивальтен. Вара спектакле парнелерӗҫ автобус. Ҫав автобус ҫине ларса таврӑнтӑмӑр Шупашкара. Унсӑр пуҫне чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ, чи лайӑх режиссура, чи лайӑх арҫын хӗрарӑм, композитор, художник. Уявра Валерий Яковлев сцена ҫине пиншаксӑр, галстуксӑр тухрӗ. Хӑй палӑртнӑ тӑрӑх, кун пекки пӗрремӗш хут. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи сцена ҫинче «Ылтӑн маска» премие тивӗҫнӗ чухне панӑ футболкӑпа пулчӗ. Пултарулӑх тата ӑсталӑх нимрен те хаклӑ пулнине палӑртрӗ-тӗр вӑл. Хӗллехи кермен, мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти. Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем пирӗн ентешӗн сумлӑ ячӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫак илемӗн авторӗ Петр Егоров архитектор. Питӗрти Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ ҫуртне те вӑлах калӑпланӑ. Совет саманинче чиркӗве тӗпӗ-йӗрӗпе аркатнӑ пулин те паянхи кун вӑл Турра ӗненекенсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ ҫуртра йышӑнма пуҫларӗ. Ҫак кунсенче чиркӗве кӗлтуса тасатса сӑвапларӗҫ. Петр Егоров архитектор ячӗ те вӑл калӑпланӑ ӗҫсем пекех сумлӑ. Унӑн проекчӗпе ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ Питӗр хулине илем кӳрет, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Турра ӗненекенсен, курма килекенсен чунне лӑпланма пулӑшать вӑл. Чылай ҫыншӑн асӑннӑ чиркӳ Турӑран пулӑшу ыйтмалли сӑваплӑ вырӑн пулса тӑрать. Питӗрте пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара вӑл ентешӗмӗрпе мухтанмалли ҫурт та. Вӑл храм пирӗншӗн питӗ сумлӑ, хӑватлӑ вырӑн. Эпир унта ҫӳрепӗр. Пирӗн ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Арсеньевич Золотов каласа хӑварчӗ. Ҫакӑнта чӑвашсемшӗн вӑл пултӑр сумлӑ вырӑн. Ҫуралать чӑваш, кунта килмелле. Авланать или качча каять ҫакӑнта туйне тӑнӑ хыҫҫӑн венчетлӗ тӑвас пать. Урӑх ҫӗршыва, урӑх пурнӑҫа каять. Ҫакӑнтан каймалла пултӑр тесе вӑл пире каласа хӑварчӗ. Халь эпир кунта ҫӳрепӗр, хавхаланатпӑр. Чӑнах та вӑл пирӗншӗн питӗ чаплӑ, сумлӑ вырӑн. Петр Егоров Етӗрне тӑрӑхӗнче 1731 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл ача чухнех тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Каярах вара Дадиани ӗмпӳ ҫемйинче ӳсет. Паянхи кун архитекторӑн ячӗ сумлӑ ӗҫсенче упранса юлнӑ. Ку чиркӗве 222 ҫул каяллах уҫса сӑвапланӑ пулнӑ. Пӗр ӗмӗре яхӑн ӗҫлемен хыҫҫӑн ӑна ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Ҫак пысӑк ӗҫе тума вырӑнти меценатсем, хастар чӑвашсем нимене пухӑннӑ пек пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗ. Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӗвӗн пӗр чанне паллӑ архитектор ятне панӑ. Егоров чанӗ е чӑвашсен чанӗ теҫҫӗ ӑна чиркӗве килекенсем. Чансен янравӗ кулленех кунта килен-каяна сӑваплӑ вӑй, ҫураҫулӑх парнелет, палӑртаҫҫӗ кӗл тума килекенсем. Чӑваш Республикинче Атӑлҫи экспедицийӗ пулчӗ. Ӑна Раҫҫейри илемлӗ ялсемпе хуласем пӗрлешӳ йӗркеленӗ. 19 куна палӑртнӑ экспедицин тӗп тӗллевӗ ҫӗршыври туризма аталантарасси. Ҫул ҫӳрев тӑршшӗ 4700 ҫухрӑма тӑсӑлать. Вӑл Раҫҫейри 11 региона ҫыхӑнтарать. Чӑваш Енре хӑнасем республикӑн ҫурҫӗр районӗнчи ялсемпе хуласене ҫитсе килчӗҫ. Чӑваш Енпе паллашма Куславккаран пуҫларӗҫ. Атӑл ҫинче вырнаҫнӑ хула пӗрлешӗве кӗме тивӗҫ теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Эпир хӑнасене яланах хапӑл. Кӑсӑклӑ пулӑмсемпе кӑтартмалли вырӑнсем те чылай теҫҫӗ куславккасем. Вырӑсла калаҫкан те птичий полет тес. Атӑл шывӗ хӗрринче ҫӳллӗ вырӑн. Чӑнах та унта питӗ илемлӗ. Пирӗн Куславкка районӗнче ӗҫ геройӗсем пур. Шоркин, Петр Шоркин текенни пулнӑ ӗҫ геройӗ. Тата Зуева Антонина Михайловна текен хӗрарӑм ӗҫ геройӗ. Вӑл нумай, ун ҫинчен нумай калама пулать. Тата ӑслӑ пирӗн математик пулнӑ Лобачевский, уна эсир тушӑ пӗлетӗр. Музейӗ мӗнле илемлӗ вӗсен. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Чи пысӑк ҫитменлӗх – хулан истори пайӗ упранса юлманни. Ку кӑна та мар, Куславккан сӑнӗ те ҫӗнӗ. Кунта аваллӑх ҫук, палӑртаҫҫӗ хаклакансем. Пӗрлешӗве кӗме вара ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Ҫапах та районта туризма аталантарма май пур. Ӑна валли хула ҫывӑхӗнчи ялӑн пӗрлешӗве кӗмелле. Атӑл ҫинчи тепӗр хулан, Сӗнтӗрвӑррин, Раҫҫейри илемлӗ ялсемпе хуласем пӗрлешӗве кӗме майсем чылайрах. Патша тӑвӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк, историпе тавра пӗлӳ музейӗ, Зайцев ячӗллӗ ӳнер галерейи туристсемшӗн кӑсӑклӑ. Анчах ҫитменлӗхсем кунта та пур. Чи ҫивӗч ыйту – хӑнасене йышӑнасси. Туристсем валли хӑна ҫурчӗсем, хостелсем е урӑх тӗрлӗ пурӑнмалли вырӑнсем кирлӗ. Ассоциацире хальлӗхе 25 пайташ. Кӗҫех тата тепӗр 40 ялпа хула кӗмелле. Чӑваш Енри ялсемпе хуласен те унта кӗме майсем пур. Тивӗҫлӗ ҫеҫ пулмалла. Пир ҫинче калӑпланӑ ҫутҫанталӑк пулӑмӗсем, ҫут тӗнче хӑвачӗ, тӑван кӗтесе сӑнлакан пейзажсем, хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑракан илем тӗнчине путаракан тӗрлӗ картина. Шупашкарти хальхи ӳнер центрӗнче 44 ҫамрӑк ӑстан куравӗ уҫӑлчӗ. Куравра 147 ӳнер ӗҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищин тата аслӑ пӗлӳ илнӗ студентсем тунӑскерсем. Кашни ҫамрӑк ӑстан хӑйӗн ӳкермелли мелӗ, меслечӗ. Николай Тукмаков ытларах живопись енне кӑмӑллать. Хамӑр тӑрӑхри илеме, ҫут ҫанталӑк асамне сӑнласа пама тӑрӑшать вӑл. Кунта пурте тӗрлӗрен ӗҫлеҫ. Ҫак пурте тӗрлӗрен ӗҫленипе как бы хӑйне майлӑ выставка пуҫтарӑнать. Ҫамрӑксен выставки. Курава халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Кашниех картинӑсемпе киленсе илем тӗнчине путма пултарчӗ, ҫамрӑк ӳнерҫӗсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса хутшӑнчӗ. Татьяна Серебрякова та ҫамрӑк художник куравпа кӑмӑллӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсене кунта тӑратма май килнишӗн вӑл хӗпӗртет. Мӗншӗн тесен чылайӑшне ҫырма тӑван тавралӑх хавхалантарать-ҫке. Тӗслӗхрен, «Юлашки ҫула тухни» картинӑра вӑл тӑван кукамӑшне сӑнланӑ. Кирек епле ҫын та аслӑ ӳсӗме ҫитсен хӑй пурнӑҫне пӗтӗмлетет. Хӗллехи ҫанталӑкра урама тухнӑ кинемейӗн ҫулӗ пӗр вӗҫленми ҫӗр хӗрринех илсе ҫитерет тейӗн. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсен куравӗнче пир ҫинче сӑнласа панӑ илемпе киленнисӗр пуҫне паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн ӑсталаннӑ чӑваш халӑх тумтирӗпе те паллашма пулать. Ахальтен мар ӗнтӗ чӑваш ҫынни вӑййа тухсассӑн чӑваш тумтирӗн эрешӗпе, тухья хушпу ҫинчи тенкӗн шӑнкӑр-шӑнкӑр янравлӑхӗпе киленнӗ. Паянхи ӑстасем вара кулленхи пурнӑҫ таппинчен юласшӑн мар. Тӗслӗхрен ҫакӑнта ӑста хӑйне евӗрлӗ капӑрлӑх кӑтартса панӑ. Ӑна вӑл йӑх йывӑҫҫи тет. Кашни ҫамрӑк ӳнерҫӗн хӑйӗн вӗрентекенӗ, ҫул кӑтартаканӗ пур. Вӗсем – пӗрремӗш хаклавҫӑсем. Ӗҫӗсем нумай, тӗрлӗ направленипе кӑтартнӑ ӗҫсем. Пейзажран пуҫласа натюрморт, хальхи ҫӗнӗ направленисем те кӑтартнӑ ку выставкӑра. Ҫамрӑксем хӑйсене шыраҫҫӗ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсен куравӗ ҫурла уйӑхӗн 1-мӗшӗчченех килен-каяна савӑнтарӗ. Кашниех кунта чунпа канса ӳнер тӗнчине путма пултарӗ, палӑртаҫҫӗ курав йӗркелӳҫисем. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Ҫак ӑмӑртура кӗлетке вӑйлӑ пулни пачах та пӗлтерӗшлӗ мар. Спортӑн ку тӗсӗнче пуҫпа ӗҫлемелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗччен Чӑваш Енре пӗрремӗш хут шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗн аслӑ лиги иртет. Вӑйӑ пуҫланнӑ кун унта Алина Сусметова корреспондент ҫитсе килчӗ. Максим Матлаков, Алексей Дреев, Ольга Гиря, Алиса Галлямова. Ҫак тата ытти паллӑ шахматҫӑпа пӗр танах сӗтел хушшине пирӗн ентешсем те ларчӗҫ. 15 ҫулти Антон Смирнов ку вӑййа ахальтен кӑмӑлламан. Пуҫа ӗҫлеттерет, тавракурӑма аталантарать тет ҫамрӑк. Ҫак ӑсталӑха ӑна аслашшӗ ултӑ ҫулта чухне вӗрентнӗ иккен. Ку тупӑшӑва вӑл тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хӑйне хирӗҫ вылякансен вӑййисене тишкернӗ. 12 ҫулти Анна Хмелеван пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ 3 ҫул каялла пулнӑ. Хӗрача ашшӗпе пӗрмай шахматла вылять. Хальхинче вӑл ҫивӗч мел хатӗрленӗ. Чиперкке е выляса илет, е балсем чакаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пӑлханать те. Паянхи куна ҫак ҫамрӑксем вӑйлӑ шахматҫӑсем шутланаҫҫӗ. Ҫитӗннисене те выляса илееҫҫӗ. Кунта Чӑваш Енре ҫак вӑййа тимлӗх уйӑрни те витӗм кӳрет паллах. Пирӗн ҫамрӑксем самаях шахматпа киленеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ 67 шкулта пирӗн шахматы школы программӑпа 3000 ытла ача питӗ хастаррӑн шахматла выляҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинче икӗ Раҫҫей Федераци шайӗнчи паллӑ шахматистсен шкулӗ пур. Ку Анатолий Карповӑн шкулӗ тата Сергей Карякинӑн шкулӗ. Нумай пулмасть шахмат федерацийӗсем йӗркеленчӗҫ ҫӗнӗрен. Унта пӗр шахмат федерацине калас пулать пирӗн Чӑваш Республикин правительствин председателӗ ҫумӗ Дмитрий Иванович Краснов хӑйӗн ҫине илчӗ. Ку ӗнтӗ кӑтартать пирӗн правительствӑра ӗҫлекен ҫынсем те шахматпа самаях киленнине. Чӑваш Ен ертӳҫи шахмат хӑми ҫине пӗрремӗш утӑмсем тусан залра хӗрӳ тупӑшу пуҫланчӗ. Вӑрахчен вылямалли вӑйӑ. Чемпионата хутшӑнакансем пурте ҫапла калаҫҫӗ. Вӑйӑри малтанхи 40 утӑма тума 90 минут уйӑраҫҫӗ. Шахматҫӑсем Швейцари системипе выляҫҫӗ кунта. 9 тур пулать вӗсен. Кунта Раҫҫейри 100 ытла спортсмен суперфинала лекессишӗн паян тупӑшать. Хӑвӑрах куратӑр, залра шӑплӑх хуҫаланать. Кунта куракансене никама та кӗртмен, залра тӳресем ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем вара вӑйӑ мӗнле иртнине сӑнаҫҫӗ. Ферзь, слон, лаша. Ҫак тата ытти фигурӑна куҫарма юратакансем вара гроссмейстерсен тата ентешсен вӑййине онлайн курма пултараҫҫӗ. Турнирӑн партисене Раҫҫей шахмат федерацийӗн сайтӗнче тата Шупашкарти пӑр керменӗнче фойере кашни кун 15 сехетрен пуҫласа кӑтартаҫҫӗ. Куракансен йышӗнче кӑҫал Раҫҫей шайӗнче шахматпа иртнӗ онлайн-турнирта хӗрарӑмсен йышӗнче пӗрремӗш тухнӑ Валентина Давыдова та пур. Паян та кунта килтӗм самый вӑйлӑ шахматистсене курма. Интереслӗ вӗсемшӗн кашни хӑйшӗн истори вӑл. Ҫавӑнпа кашни ҫыннӑн шахматла выляма вӗренсен вӑл питӗ лайӑх вӑйӑ. Пулӑшать, пурнӑҫра питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Эрне вӗҫӗчченех пӑр керменӗнче шах тата мат сӑмахсем илтӗнсе тӑрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 5-мӗшӗнче вара арҫынсен йышӗнчи 74-мӗш, хӗрарӑмсен 71-мӗш шахмат вӑййипе Раҫҫейри чемпионатӑн суперфиналне хутшӑнакан 5 спортсмена палӑртаҫҫӗ. Эпир вара сире ӑмӑртура кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра яланах ҫитӗнӳ тума сунатпӑр. Сывлӑхпа ҫӳрер. Канмалли кунсене аван ирттерӗр. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.